Já, stressaði náttúrulega fyrir kvöldi. Já, er það ekki, segðu mér aðeins frá þessu. Já, segðu mér aðeins frá þessu leikriti, Torparinn. Já, heyrðu, þetta er hérna, þetta er leikrit sem að snýst svolítið í kringum Laginas Magnús Eiríkssonar. Já. Og hérna, samanber nafnið. Mhm. Og hérna, við hérna höfum svona unnið þetta í kring, þessi þekktustu lög sem að allir þekkja. Já. Það reyndar aðeins annu lög líka sem eru í leikritinu, en flest öllir eftir Magnús Eiríksson. Já, þetta leikrit, er þetta eitthvað sem hefur verið sett upp áður eða eru þið? Þetta fengum þetta hjá hérna, Ármúlaskóla, fjörbjörnskólanu þar og hérna staðfærum við þetta svolítið fyrir bara okkur hér og Já. Síðan, en það var svona beinagrind þaðan. Mhm. Settu þetta upp í fyrra eða hittu fyrra eitthvað svolítið. Já, já. Og hver á hugmyndin að setja þetta upp? Er það þú? Ég sko, þetta bara hefð hér. Við erum búin að setja upp leikrit frá því ég kominga fyrir 25 árum. Já, sæll. Á hverju ári. Settum alltaf með tíundu bekk. Já. Stórt tvekja tíma leikrit sem er náttúrulega fjáröflun fyrir skóla þærð og jú, jú. Þannig að þetta þau hafa verulegan pening út úr þessu. Já. En þetta er líka heilmikið vinna. Já, ég get alveg trúið á því og þú talar að þetta sé sett í kringum lögin frá Magga Eiríks. Já. Það hlýtur þá að vera eitthvað sungið í leiksinu. Já, þetta er söngleikur. Já. Og hérna, mikil við erum með hljónsveit og það eru, ég veit ekki hvað, sem mörg lög, 20 lög í þessu. Já, það er ekkert annað. Og svo er spilað þess á milli, þannig það geysileg mikið músík. Sem er náttúrulega rosalega skemmtilegt alltaf og margir sem að syngja bæði strákar og stelpur. Já, og mikið hæfileika ríka krakka þarna. Já, þegar ég alveg frábær sko. Þú ert ekki að taka lagið með þeim? Nei, veistu að ég læt það alveg. Þau eru svo góð. Já. Ég held að ég fer ekki að skemma sýninguna. Þú situr bara í salnum og fylgist sáttur með. Ég er á bakvið með þeim. Já. Og hérna hjálpa þeim að stýra sig það. En hvað eru þið búin að vera lengi að setja þetta upp? Við byrjuðum eftir miðstundarprófin ykkur í janúar. Við höfum byrjað einhvern tímann í mánuðum út í janúar og februar. Mm-hmm. En við tökum þetta bara með svona smá törn. Já. Það er februar mánuður sem er lagður undir þetta. Og við reyndar höfum bara föstudaga til þess að æfa. Mm-hmm. Æfum eftir hátíð og föstudagi þegar skóla líkur. Þá er þau náttúrulega ekki í skólanum og síðan er þá svona reynt aðeins að auka þessa milli en þegar nær dregur, tökum við föstudaginn í þetta og svo vorum við vorum að gera prufu núna sunnudaginn. Og hvernig gekk? Það var svona eins og á að ganga, gekk ekki allt upp. Nei. Ég sagði börnunum það er bara, má ekki ganga allt upp. Já, það er bara hefðin. Sko. Það er hefðin, það er skemmtilegast á því. Og hérna, jú, annars gekk þetta allt í góðu og þetta verður ábyggilega flott hjá þeim í kvöld. Já, og hvað ætlið þið að sýna? Við sýnum bara hérna í salnum, við erum náttúrulega með alveg rosalega flottan sal og með hérna góðu seinu sviði og fínum ljósum. Og í grunnskólanum? Já, í grunnskólanum. Nókvæmlega og miðaverð? 1500 kall á mann. Og það er bara keft við hurð eða hvað? Það er alltaf verið uppselt. Já, það er að hringi í skólan og tala við skólarítran. Glæsilegt, mér líst vel á þetta. Lóa tekur á móti símtölum. Hún á eitthvað eftir að miðum. Herðu, hvetjum fólk til þess að næla sér í miða og klukkan, hvað er þetta í kvöld? Klukkan 20. Klukkan 20 í grunnskólanum í Þorlákshöfn. Yep. Halldór Sigurðsson skólastjóri og leikstjóri. Takk hérlega fyrir spjallið og gangi ykkur vel. Takk hérlega fyrir. Takk. Já, bless.